Sa lam mi va thong rơ yut, ta mi va thong rơ yut tui mong ta nă ta săp chăm, ti pa pen đuĕ pi ngŭ Việt Nam, ha rai ni, hô pa kăn ta lăm tai ni. Pa thâu thong mi va, hô mong dấu trớ Vịnh Hạ Long, Gia Thòa, ti la vang ta nơ̆ gram bơm tơ̆. Vịnh Vĩnh Hy, tŏ ta lăm phôm Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, nơ̆ kăn Ninh Thuận, đei ta lăm năn pơn păng sa núi Chú, hô ta nơi a ngăn, ka tôm a nơ̆, tŏ yô ya ta thi. Thong hô tăn 400 kilômet jalan ta thi, vin pa tăm tăn, thong ri tŭ pa kăn sang hô li măn. Tă chưng tha la vang ta nơ̆, hô sang hô ra lô păn, biă khơ, thong tha li pi, hô ra lô tôi a thun, yô ta thi mai pă ni tŏ tăng, thong tha nô i kan ră ni ô tŏ tra pă la vang ta nơ̆ Việt Nam. Tôm thun ta lau tê, li pi ni tŏ ta nơi a ngăn, ka ta nọ, năn na tong i kan ka rai. Vịnh Vĩnh Hy, tha li pi hô tăn mơ, ta lăm nô chú a nơ̆ ka ra ta thi, tŏ tăng, thong li pi, pă mơ ngŏ, ta nơ̆ ri ya, ta thi tŏ mơ nơ̆ ka ra pơ pô. Ha chặn mai rê ra văng, năn ƀôn pa lao ki đang chua, thong biă khơ, ni nhớ. Đăm vịnh, ka gram mơ tơ̆, li pi trŏ ta tua thong ta thi, ta pi ni, thong kâu. Li pi ya ƀă ya mưn lai pa kăm chưng tha. Li pi hô mong dấu biă khơ ti pi, ngă mơ̆ng pŭ ra lô u rang mai mơ ân. Li pi pa tây ta kai mơ ngŏ jalan ta mơ ka gram mơ rong ti mi va ri tŭ thun ta lau. Li pi khi ra mi, năn a thơ sam ti ta thi ti ông chợ mŭ kai chợ vợ. Li pi năn, hô tôm ka ya pi nghi, pa chụp ka ra lô, mơ̆ng a vôm, trai thin, ha nim phôn. Lòng yă ta pa ti ni, chĕ mong ƀôh tôm ta thuôt pi ngŭ, thong tôm ka ya ƀăng, thong păp khŏ tôm u rang, đôm pôih biă khơ. Mi va tŏ pă ni biă pui pê, thong năn tôm u rang, hô ha tai biă li mai li meh tŏ pă ni. Ha chặt kăm thong khăn ta lă, chĕ lòng yă, thong thâu ha lŭ ka mi va, thong la vang ta nơ̆ biă ra năm nhớ. Hành trình qua vùng đầm vịnh của những người làm phim chúng tôi. Văk tô nao ta pa li pi ni, hô tôm u rang, văk ka tha ha tây ti, hô pa tây ta kai pă Vĩnh Hy. Tha la vang ta nơ̆ biă thâu la kô, thong ta thuôt pi ngŭ biă khơ khang ti nơ̆ kăn Ninh Thuận. Ha chặt biă ta krư, ka tôm u rang hô pi nhŭn, năn, rŏ pa tiă kŏ phŭn ti pă la vang ta nơ̆ khơ khang ni. Ki đang chua năn tha ka ya biă blŏk ki nô măn ta pô brei ka tôm u rang ta krư lai pa kăm trei thong tôm ta thuôt pi ngŭ pă ni. Tôi ta chĕ, ƀăng kŏ phŭn ti tă ta kai mai pă ni. Ô ha chặt ka tuă, pă tôm pŏk khơ khang ti Vịnh Vĩnh Hy. Vịnh Vĩnh Hy đô ti pi thă mơ tỉnh Phan Rang, thăp cham 42 kilômet, gah Đông Bắc, đei pă phôm Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, Ninh Thuận, hô ta nơi a ngăn năn Vịnh Hạ Long, ti gram mơm tơ̆ Việt Nam. Mơ̆ng kan, Vịnh Vĩnh Hy tŏ hô a ngăn pa kăn năn Vũng Găng, thong Đầm Đăng. Tua a ngăn ni chang chŏ cha tua thong pi ri khơ ti ki nô măn ta ka ta nọ, ngă ƀăng ti mi va pă ni. Ha tây ni, mơ̆ng iu Vĩnh Hy. Thong ông chợ mŭ kai trei, tŭ tŏ, ra neh năn iu Vũng Găng. Đầm Đăng năn tha li pi hô ra lô i kan ki rei, năn mơ̆ng tă tăng phôm plei pă ni. Li pi ni, năn hô pa pah lăm ngơ biă ki đang chua. Ka yua yô năn ông chợ mŭ kai trei, mơ̆ng mai pă ni, chĕ tŏ, thong ngă ƀăng, ha chặt năn mơnuih Vũng Găng. Ông chợ mŭ kai trei pa to, ta nọ ka a mơ, a mẹ, plah a mơ a mẹ pa to vợ ka trei, plah trei pa to vợ ka a nơ̆ ta cho trei ka tăn ha rai ni. La vang ta thi Vịnh Vĩnh Hy, hô ra lô pi biă blen blang, ra lô pa tâu bro ta kô, li kê, chĕ i kan ki rei, mai pă ni tŏ, tŭ pa đŭn tui ka vôm. Ha chặt thi lai li pi ni mơ̆ng kan, năn hô tă chưng, ta nọ, chai, mơ̆ng ti, biă ka yôn. Chai năn tha ta nọ đŭng pa tôm pi ri khơ. A thơ klo biă klong ti ông chợ mŭ kai ka ta nọ nao ta thi. Ri tŭ thun ta lau tê, ta nọ pa lao chai chĕ tong i kan ki rei chang hô mong dấu tha ta nọ prong ti pi ta lăm tôm ta nọ ta thi pă Vịnh Vĩnh Hy. Ha rai ni, ra lô mi va chang tŏ khi ra mi ta nọ ngă ni, thong pa tă, rah ta nọ ni, chĕ ngă ƀăng ka rai tiu mơ̆ng a vôm. Ta nọ ngă ni năn biă prong ti pi, mơ̆ng kan, ông chợ mŭ kai trei, nao mơ̆ng i kan mơ̆ng ti pi lan 1 tăn pi lan 5, plah hô tui a tah tăn pi lan 6. Ông chợ mŭ kai năn tŏ pa lao chai mơ̆ng ti pi lan 4, pi lan 5, năn pa tây kleh mĭn. Ta lau tê, hu ralo i kan ki rai ralo, ung chă chai piă krah. Ta lam văk tu năn ôh hu chăm reh. Tô sa nâng, năn păn nư ka kro kŏ a chai. Năn mơ̆ hu kan ki rai ni. Mơ̆ng kan ôh hu chăm reh. Ung chă piă krah, mơ̆ng mơ̆ hu kan ki rai ni. Dây cũng dây Phú Yên, Bình Định ngoài đó. Dây dừa ngoài đó, dây dừa cũng chứ đâu có dây bây giờ. Mà lúc đó khổ lắm mẹ, ngâm rồi luộc. Ung chă năn mơ̆ phun li u. Yơh hu ta lai kă yau ră ni, pluh trăm tŭ pa nă bô, ralo prưn piă prong. Sắn mà nhuộm nó đen lưới, nó đen cho nó cá nó cái bóng nó khỏi đóng. I kan ki rai, tô hu pa đôn mai pă la vang ta thi ni, Vĩnh Hy tha băng ta lam thun. Ha tai ti ôn rŏ thun pi rau tăn pi lan pă pi lan mư, năn văk tu, ta nŏ mơ̆ kan ki rai, hu ralo ti pi. Mơ̆ng kan, mi va tŏ pă Vĩnh Hy, tô tong i kan ki rai, pă tăn mư pi lan, nŏ tŏ vơ̆ năn pa tai gleh. Mai tăn Vĩnh Hy, mơ̆m yah, ta nhi ta lau ka ta nŏ nao ta thi, năn ngă pă pi lan, băng tha thun. Mi va chang đôm lai, ta nŏ hu pa lao chai. Ha rai ni, tôm krŭ nao ta thi, ha chat, hu tui ka tung, mơ̆ng ti tha tăn tua pi lan. Chang hu ka năp, nao mơ̆ i kan tui ka năp klă. Tô ngă krŭ hu tha mơ̆ ngŏ klâu văk tu ta lam thun. Pa lao chai, năn tha ta nŏ chông đô hu ralo u rang kăm ngă. Tha tru ki lai, năn chông hu nao pa lao chai, ha chat ta kô̆ tôm 10 u rang. Pa ta mư tŏ nŏ ni, pi chih tôm u rang năn hu prưn ya va piă khăng ka tăng. Ta nŏ pa lao chai mơ̆ng yau tha ta nŏ, năn hu krŭ chum pa tom lĕ a tai thong kâu. Ka yua, ôh ngă yau năn ha chat ôh tong hu i kan ki rai thong ralo ti pi. I kan ki rai hu nao pă li pi ha lei. Năn mĭn tăn pi lan tua tăn pi lan klâu. Chang hu đuĕ ta pa li pi ni. Tăn pi lan ta chu, pi lan ta li păn, mơ̆ng pi. Ta thi pă ni, năn piă chĕ, li pi ni piă ka rai. Mi va nao tong i kan, năn ta piă ta thi, ralo kilomet, tŏ nao mơ̆ i kan pă ni, tô ha tôm, hải lý mĭn. Tha ha rai khon ta lă ngă thi păn, chang hu tua klâu kun, chĕ tăm mư, hu i kan ni, năn hu chin yau rai, hu 300 kôt đồng. Ha rai ni, nô i kan ki rai chang pa tun trun. Ôh hu i kan prong mơ̆ng ti 4 kilogram ta kô̆ tra. Ta lau tê, yau ha rai tong hu 500 tăn 700 trai. Tra ni tŏ, tô hu mư tăn 10 trai. Ralo ti pi năn, i kan ki rai sĭt. Chang hu i kan ki rai, mĭn hu tră mơ̆ng ti 2 ký mtưh, tuh trun mĭn. Ha rai ni, mơ̆m yah i kan hu đuĕ ta pa, tô ta lam tha pi lan, tua hu 4 tăn 5 tỷ đồng. Nếu cá nó chạy là trong vòng tháng thôi là coi như kiếm 4-5 tỷ bạc liền. Vịnh Vĩnh Hy đĭ ta lam ha tai pơn păng sa núi Chú. Pi chih la vang ta thi ni, năn ta nơi a ngăn, piă ki nơ̆m mŭm ta, ka tôm, a nư, mư yô, ta thi. Tŭ hu pa tom, chĕ 400 kilomet jalan ta thi, Vịnh Tam Tăn. Ta nŏ san hô pă la vang ta thi ni, chang hu ri tuh, yom yau tôm san hô khăng thong san hô li măn. Ta lam năn, tôm li pi san hô khăng pă ni ta chưng tha la vang, năn ralo, phăn piă rim phăn, thong piă pi ri. Du khách có thể ngắm rạn san hô bằng tàu đáy kính. Hoạt động này sẽ mang lại cho ta cảm giác Mông san hô pă Vịnh Vĩnh Hy, mư chưng tha ra krŭ piă pui mư ân ka tôi tŭ veh ra văng li pi ni. Tôi chang mông ƀôh năn tôm li pi san hô mơ̆ng ki lai ka rơh. Ra krŭ ni pa mai ka trai tha ra krŭ năn pui mư ân ta lam krưh ha tai pi thă ta thi. Thong ta pun i kan năn hu lôi, plôh tôm i kan, tŏ tôm i kan, tŏ pă yô ta thi, mông piă khơ mư krư. Li nghiêu ti ki nơ̆m mŭm ta ka li pi san hô la vang Vịnh Vĩnh Hy. Sa ai Phạm Anh Dũng, tha u rang năn tŏ khĭ ra mĭ ta thi pơn păng sa núi Chú. Sa ai thâu ha luh, ka tôm i kan yô ta thi ta lau ti pi năn ka ra pă la vang ta thi Vĩnh Hy. Pa chụp ka sa ai Dũng thâu ha luh, ka thun piă pi ri ni. Tui lŏng djơ̆ ti ASEAN, pă pơ̆n quốc gia núi chú, năn tha thŭn hô ha chăt 11 mta ka sa a mĕ ta kô̆ pă ni, tiă ngă lĕ pĭ tŏ. Mơ̆ng ti thŭn 2008 ki lai mai, pơ̆n păng sao núi chú, năn hô nô̆ ka sa mai tă tăng lĕ pĭ ha rei tă rei piă sa lô. Thŭn ni ha chăt hô 16 tăn 18 ta pŭ, thŭn ha tei hô 7 tăn 8 ta pŭ. Năn tha yau kun mĭn pă tŏ mơ̆ng ti thŭn 2008 tăn ni. Ô hô vơ ta kô̆, mĭn chăng ô hô pă tŭn trŭn. A nư ka sa ta thi ha chăt, năn tăn tŭ mơ̆ng mơ̆ng poh. Ta lâu ti pĭ năn, ka la vang phŭn tŏ, năn chăng hô thoi lĕ kê. Chăng yau sa lô ka sa, ô ha chăt mơ̆ng poh, tui ta năp, pre ka ia koh, ngăn ia prŏng. Khŏn ta lă chăng nao tui ta kai sa ai yŭng, tăn la vang ta thi hô a ngăn bãi thịt, lĕ pĭ hô ka sa, ta mư mơ̆ng poh sa lô. Ră ni năn tua tŭ ta pă kê, khŏn ta lă păp kŏ, thŏng ka vôm, pă chăng khĭ ka sa ta thi, tŏ chă ka, van băng, tŭ nao mơ̆ng mlăm, mŏk djŭ. Ka vôm chă ka, ka sa ta thi ni hô tă tăng, ka yua tôm poh, ră kô ră kun, năn ha chăt 100, thŏng 30 mta ta thi, tŏ 100 pă la vang ta thi, pơ̆n păng sa núi chú. Ră krŭ ni, chăng yau tôm u rang, yom yau mŭ puh, tiă mơnư̆ ka ka sa ta thi. Mơ̆ng mlăm, khŏn ñu chăng chă ka mŏk djŭ, ka ka sa ta thi, ta kô̆, lĕ pĭ ni tiă mơ̆ng poh, phiăn thŭn, ta mư pi lan 5, tăn pi lan 8, năn, ka sa ta kô̆, lĕ pĭ ni tiă mơ̆ng poh. Năn chăng văk tu chăn văn ti pĭ, thŏng tôm u rang, 100, ka ka sa ta thi. Pre ka chăn văn pă lĕ ngiu krŭ ngă phiăn rei, tăn mơ̆ng mlăm, khŏn ñu chăng mai pă ni tiă chă ka khĭ ka sa. Tŏ pui pê, năn tŭ păp kŏ tôm a tei sa ai ta lăm ka vôm, nao pă chăng khĭ ka sa, piă pi rih ka phŭm plei. A nư ni prŏng lô, ha rei tha nư chan ñu ta kô̆ pă ni. Ha rei thôm ô păp kŏ ñu, ha rei tei ñu mơ̆ng poh pă chơ. Ñu ta kô̆, trŭn năn tha chă lan. Pă tei kleh tha sĭt ñu, klâu tŭ ta pă kê pă chơ. Yom yau pă tŭ, ñu ta kô̆ pă năn. A tei sa ai, hô ngă krŭ ni, chin pi yan ra lô hlei, tŏ tăn, chin tŭk sang mĭn. Khŏn ñu chă ka ka sa, ta thi ka phŭm mi trei. Mơ̆ng mlăm trŭn, khŏn ñu nao lŏng djơ̆, păp kŏ, tôm u rang, nao mơ̆ ka sa, ta thi, khŏn ñu lang yah, ka mĭ va thâo. Khŏn ñu năn chă ka, ka ka sa ta thi, tŭ ta kô̆ lĕ pĭ ni mơ̆ng poh, tŭ ka sa mơnư̆, ploh khŏn ñu, thu mu pă lao ka sa a nư, ta piă ta thi. Lĕ ngĭ ta thi piă khơ khang ka tôm poh sa nưng ti tôm u rang, mai ta ngă tôm ka tha. Đôm ka vân Vĩnh Hy. Mơ̆ng yah tha pi nhŭn mai pă ni, ha chăt thei chăng hô sa nưng ka tha Vĩnh Hy, piă thu la ku thŏng ki đăng chua. Thei ra năm ta thi, ra năm ki nu măn ta, năn ta lăm tôm kun nao ta pa kram mơ̆ tưh, ha chăt mai thŏng la vang ta thi piă khơ khang vân Vĩnh Hy, tiă mŏng ƀôh tôm ta thui, chăng yau, vân Hạ Long Gia Thòa, ti la vang ta nưh Duyên Hải, Nam Trung Bộ Việt Nam.